Wrth i ni gyfarfod yn dy enw, bydd di'r heddwch sy'n cysuro arglwydd, y cariad sy'n disgleirio, y gobaith sy'n cynnal, a'r fendith sy'n llifo, yn addoli ein calon a gwasanaeth ein bywyd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon. Wi yma yng ngwesty'r Tawes ar gyrion Abertawe yng nghyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Ac mae'n llethol o dwym yma. Diolch bod ni tu fewn am yr air conditioning yn gweithio'n dda. Gobeithio bod chi'n cadw'n ddiogel hefyd yn y gwres yma. Croeso cynnes i chi i'r oedfa. Yn yr ardal hon, lle mae gwesty'r Tawes yma ar gyrion Abertawe, a chartre cyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg eleni, mae yna dŵr. Yn wir, mae'r ardal hon yn adnabyddus am ei thŵr. Mae hwn yn dŵr 8 onglog 4 llawr a adeiladwyd yn ystod oes Victoria. Cynlluniwyd y tŵr i ddarparu golygfa banoramig o'r ardal gyfagos. Fe'i hadeiladwyd fel rhan o ddatblygiad pentre hwn o'r enw Jersey Marine fel cyrchfan, fel rhyw fath o barc anti'r gwyliau.
ac ar ôl i'r tŵr ddirywio mynd yn adfail, fe gafwyd cynigion i'w adfer, ond cafodd ei adnewyddu'n llawn yn y pen draw yn y flwyddyn 2006 fel rhan o westy'r Towers. Os yw Cymru'n wlad y cestyll, gallwn ni ddweud hefyd nad oes prinder tyrau yma chwaith. Rhai wedi codi am resymau digon dilys, enghraifft, fe welir olion tyrau o hen weitheidd heiar na glo mewn ardal a fi ar un adeg yn fwrlwm y ddiwydiant ac olion gweithfeydd copr fel hyn sy'n ar gyrion Abertawe. Ond mae rhai tyrau eraill sydd wedi codi am resymau tra wahanol. Ar ddiwrnod clir, fe welwn ni o'n cartref yng Nghaerfyrddin yn sefyll yn browd ar lethrau Dyffryn Tywi, tŵr Paxton. Tŵr arbennig adeiladwyd gan ŵr o'r enw William Paxton o Barch i Nelson, meddai fe. Ond mae chwedloniaeth lleol yn adrodd fod Paxton wedi codi'r tŵr i glodfori ei hun. Ac fe weles i ar y cyfryngau cymdeithasol ychydig ddyddiau yn ôl fod y prifardd Emyr Lewis wedi bod am dro ar hyd y Dyffryn ac wedi tynnu'r llun hwn o dŵr Paxton yn y niwl cyn y gres mawr mae'n amlwg, ac mi rhaid wedi llunio'r englyn hwn. Paxton, yn ddidrwst, yn ddifwstwr, yn weddus yn hedd brodinefwr, daw tarth i gofleidio tŵr hunanfoliant hen filwr. Felly, o ganlyniad i ni braidd yn ddrwg dybus o dyrau. Smon ni wastad yn gwybod yn iawn beth i'w wneud o'r tyrau mae i gyd, a hynny achos ein bod ni'n gwybod yn iawn bod cestyll a thyrau gwlad arall wedi bwrw cysgod dros lawr ein gwlad ni hefyd. Mae sôn am dyrau yn y Beibl, enghraifft, bydd Israelied yn codi tyrau i gadw llygad ar ei tir. Ac wrth symud i'r Testament Newydd, fe gofiwn bod Iesu wedi adrodd mewn dameg am ddyn a blanodd wynllan, a chododd glawdd o'i hamgylch, a chloddio cafn ac adeiladu tŵr, dameg y wynllan a'r tenantied. Ond wrth feddwl am godi tŵr, hanes arall a ddawyn cof yw hanes rhyfeddol codi a dymchwel tŵr Babel, arweiniodd at gymysgu ieithoedd. Dyma chydig o'r hanes, adnodau sydd i'w gweld yn yr unfed bennod ar 10 o lyfr Genesis. Ar un adeg, un iaith oedd drwy'r byd i gyd. Roedd pawb yn defnyddio'r un geiriau. Pan oedd y bobl yn symud o le yn y dwyrain, dyma nhw'n dod i dir gwastad yn Babylonia ac yn setlo yno. A medden nhw, gadewch i ni wneud brics wedi tanio'n galed i'w defnyddio i adeiladu. O'n nhw'n defnyddio brics yn lle cerrig a tar yn lle morter. Dewch, medden nhw, gadewch i ni adeiladu dinas fawr i ni'n hunain, gyda thŵr uchel yn estyn i fyny'r nefoedd. Byddwn ni'n enwog, a fi dim rhaid i ni gael ein gwasgaru drwy'r byd i gyd. A dyma'r arglwydd yn dod i lawr i edrych ar y ddinas a'r tŵr oedd y bobl yn ei adeiladu. Ac meddai, maen nhw wedi dechrau gwneud hyn am ei bod nhw'n un bobl sy'n siarad yr un iaith. Does dim byd yn ei rhwystro nhw rhag gwneud beth bynnag maen nhw eisiau. Dewch, gadewch i ni fynd i lawr a chymysgu i iaith nhw, fel na fydden nhw'n deall i gilydd yn siarad. Felly, dyma'r arglwydd yn ei gwasgaru nhw drwy'r byd i gyd, a dyma nhw'n stopio adeiladu'r ddinas. Roedd y ddinas yn cael ei galw yn Babel, a mae dyna ble wnaeth yr arglwydd gymysgu ieithoedd pobl a'i gwasgaru drwy'r byd.
Yn hanes trwy'r Babel, un iaith oedd drwy'r byd I gyd, ond fe gymysgwyd yr iaith honno ac fe aeth yr un yn llawer ar iaith yn ei ieithoedd. Dewch, medden nhw, gadewch yn ei adeiladu dinas fawr I ni'n hunain, gyda thŵr uchel yn esgyn I fyny'r nefoedd. Byddwn ni'n enwog a fydd dim rhaid I ni gael ein gwasgaru trwy'r byd I gyd. Nawr, nid y cynllunio sy'n cael ei gondemnio yn y stori hon. Nid uchder y ddinas na'r tŵr sydd dan gondemniad. Yn wir, mae'n ymddangos fod gan y bobl hyn ddawn adeiladu, a bod gyda nhw adnoddau I adeiladu hefyd. Yn wir, maen nhw'n cychwyn gwareiddiad newydd. Yr hyn sy'n yn ei gosod nhw dan feirniadaeth lem yw'r cymhelliad i'r adeiladu, y reswm tu ôl yr adeiladu. Byddwn ni'n enwog, medden nhw. Gwnawn I ni enw, fel ein bod ni'n ymddangos yn bwysig a phawb yn gwybod pwy I ni. Mae hanes Tŵr Babel yn cael ei gysylltu hefyd â hanes y Pentecost. Mae'r dehongliad traddodiadol o hanes Tŵr Babel yn un sydd yn peri dryswch, ond mae hanes y Pentecost yn llyfr yr Actau yn cynnig gwedd newydd I ni. Mae'r hyn sy'n dechrau Mabel gyda'r holl ddeiar yn meddu ar un iaith, ar un geiriau ac yn un bobl, yn gorffen gyda llu o ieithoedd, dryswch a phawb ar wasgar. Yna, yn ôl y dehongliad hwn, mae'r Pentecost wedyn yn gwrthdroi ac yn dad wneud hyn I gyd, gan greu iaith ddealladwy ac adfer undod ddynoliaeth, tra bo'r apostolion oll ynghyd gyda'i gilydd mewn un lle. Mae'r Pentecost felly yn troi Babel go wyth. Ond mae yna ddadansoddiad arall hefyd, a hynny oherwydd yn ôl y nealltwriaeth I o'r hanes, nid dychwelyd at yr un iaith wreiddiol sy'n digwydd adeg y Pentecost, yn hytrach mae pawb yn clywed yr efengyl yn ei iaith unedigol I hunain. Felly mae'r cwestiwn yn codi, a ydy'r Pentecost yn gwirdroi Babel mewn gwirionedd. Gwirth y Pentecost, wrth gwrs, yw sut am un foment fer yn gosod I ni sut mae'r bosibl clywed ein gilydd gweithaf ein gwahanol ieithoedd a diwylliannau ac ethnigrwydd a hiliau. Dyna di gwirth y Pentecost. Mae'r dehongliad traddodiadol o hanes Tŵr Babel yn troi'r amrywiaeth ieithoedd yn gosb a grewyd gan Dduw. Fel pe bai amrywiaeth yn rhywbeth sydd yn anghywir, ac yn rhywbeth sydd angen I gywiro, I oresgyn, neu ddadwneud. Ond na, y Mabel mae Duw yn creu amrywiaeth. Nid cosb yn unig yw nac chwaith problem sydd angen I datrys. Bwriad Duw sydd yma ar gyfer y byd, bwriad sydd yn ymestyn yn ôl yr holl ffordd yn ôl i'n dechrau cyntaf. Y gorchymyn cyntaf riod mae Duw yn ei lefaru yn y Beibl at ddynoliaeth yw, byddwch ffrwythlon, amlhewch a llanwch y ddeiar, cerwch I bob man. Ar bob achlysur, diben Duw yw lledaenu a gwasgaru, yn unol â'r gorchymyn gwreiddiol hwnnw i'r greadigaeth, ewch i'r greadigaeth. A nawr y Mabel mae'n ymddangos fel pe bai undod ac un ffurfiaeth mewn iaith a bwriad yw gwasgaru a drysu. Yr union bethau roedd y bobl yn ei hofni mwyaf. Oedd ei hymgais I adeiladu tŵr
yn ymgais i rwystro'r ddau beth hyn rhag digwydd, yn ymgais i rwystro'r gwasgaru a'r drysu a chadw undod. Ac eto, does dim rhaid gweld y gwasgaru hwn yn unig fel canlyniad i anufuddod. Dyw'r berthynas hon rhwng undod a Duw a'r gwasgaru mae ddim yn golygu bod gwahanol deuluoedd a ieithoedd a tiroedd a chenhedloedd yn ddrwg ac yn anifydd. Maen nhw'n rhan o ewyllus Duw. Yr rheswm y Duw yn caniatáu'r math hwnnw wahaniaethu yw bod pob rhan o ddynoliaeth yn edrych at Dduw ac yn ymateb iddo fe mewn undod. Smon i'n sôn am un ffurfiaeth fan hyn. Ni'n sôn am undod, a mae yna wahaniaeth mawr rhwng un ffurfiaeth ac undod. Un ffurfiaeth, wel, gwneud pawb yr un peth yn dyfe. Cain hunain mewn cylchoedd cul, dyma beth mae dynoliaeth yn ei ddymuno. Un ffurfiaeth, gwasgu pawb mewn i'r un mold. Ond nid yw hynny'n fynegiant cywir o'r ffordd mae Duw eisiau ddynoliaeth fyw yn y byd, y mae ef yn ei ddychmygu. Felly nid melltith na chosb yn unig yw gwasgaru pobl a drysu ieithoedd. Duw sydd ar waith yn ailgyfeirio'r byd, fel i fod yn cyd-fynd ar hyn a fi i fwriadau eriod. Ac felly, y Mabel, nid yn unig mae Duw yn bendithio ac yn cadarnhau amrywiaeth, mae Duw yn creu amrywiaeth. Diben pobl Dduw yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, fel ei gilydd, fi nid yn unig cael ei gwasgaru, ond hefyd gwasgaru a lledaenu newyddion da ymhell ac agos am Dduw. Yn syth ar ôl Babel, ar ôl rhestru dinasyddion Sem ac yna Tara, ni'n cael ei cyflwyno i Abram, sy'n cael ei anfon mas o'i wlad gyda'r addewid y bydd y byd cyfan yn cael ei fendithio trwyddo ef a'i deulu. Ar ddiwedd Efengil Mathew, mae Iesu, y Crist datgyfodedig, yn cyfarwyddo i ddilynwyr i fynd a gwneud disgyblion o'r holl genhedloedd y gwasgaru yma. Ac ar ddechrau llyfr Actau mae Duw yn rhagweld anfon i ysbryd adeg y Pentecost, fel rhywbeth a fydd yn grymuso'r eglwys gynhara i fod yn dystion iddo fe yn Jerusalem, ac yn Judea a Samaria, a hyd eithaf y ddeiar, medde fe, y gwasgaru hwn to. Nawr, pan fydd bobl Dduw, pan fydd yr eglwys yn aros mewn un lle, heb groesawu na chofleidio amrywiaeth, gan drial diffinio pwy sydd y tu mewn a phwy sydd y tu allan, pwy y gall Duw ei garu a phwy na all Duw ei garu. Smon i gwneud fawr ddim mwy na cheisio gwneud enw i ni'n hunain. Y Babel syndrom yw hwnnw. Meddwl am ein hunain yn unig. Yn hytrach na dyrchafu ar rhannu'r holl brydferthwch sy'n dod gydag enw Duw. Ni mewn perygl o wneud rhywbeth ar ein liwt ein hunain, yn hytrach na gad Duw ar hyn mae Duw ni ddymuno. Adeg y Pentecost, mae'r ysbryd glân yn chwythu drysau'r un tu hwnnw ar led, lle roedd yr holl ddisgyblion wedi ymgasglu ynghyd fel un ac yn ei hanfon nhw mas i'r byd, yn ei gwasgaru nhw. A heddi, wrth i ni wynebu'r her sydd o'n blannu fel eglwysi yng Nghymru ac fel Cristnogion, ni'n mawrygu'r fraint gobeithio o'r berthu ni eglwysi bod nhw'n fychan ac yn ymddangos yn wan iawn, ond yn perthyn ni eglwysi sydd yn rhan o'r amrywiaeth y fawr hon y mae Duw wedi chreu ac wedi gwasgaru, sy'n lledaenu neges Iesu Grist i'r byd. Amen.
Gweddïwn. Arglwydd ein Duw, wrth i ni droi atat mewn gweddi, fe ddiolchwn i ti am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Yr wythnos boeth hon. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb sydd wedi bod yn dioddef oherwydd y gres mawr. Ac i ni'n mawr hyderu arglwydd bod pawb wedi cadw'n ddiogel. Bod nhw wedi derbyn y gofal gorau a'r gefnogaeth orau hefyd. Y nawr i ni'n sylweddoli arglwydd wrth i ni brofi gwres llethol pa mor ofnadw anodd y mae ar rhai cymunedau a chenhedloedd yn ein byd ni, yn byw yn y gwres llethol hwn drwy'r amser, a'r tir yn sych a cnyden methu oherwydd diffyg dŵr. I ni meddwl am bawb arglwydd sydd yn dioddef heddi o ganlyniad i dywydd eithafol neu'n byd ni. Haul tanbaid ac yna ar y llaw arall wrth gwrs, llifogydd a stormydd a chorwyntoedd. Arglwydd, mae'r cydbwysedd, yr hinsawdd yn ein byd ni wedi mynd go wyth ac i ni'n ofni o dad ein bod ni wedi cyfrannu at y newid yn yr hinsawdd. Helpa ni arglwydd yng nghanol y gres mawr i ystyried ein cyfrifoldebau tuag at y blaned a'r greadigaeth hon, ac i fod yn stiwardiad cyfrifol o'n byd ni. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr amrywiaeth werthfawr sydd yn ein cymdeithas ac sydd yn rhan bwysig o greu byd cynhwysol heli, lle mae pawb yn cael eu parchu a'i gwerthfawrogi. I ni'n diolch bod ein gwahaniaethau mewn diwylliant ac iaith a phrofiadau a safbwyntiau yn ein galluogi ni i ddysgu o ddiwrth ein gilydd ac i ehangu'n dealltwriaeth o'n byd. Helpa ni fel eglwysi arglwydd i werthfawrogi'r amrywiaeth, fel y gallwn ni adeiladu cymunedau cryfach a thecach a mwy croesawgar i bawb. Boed i bob peth a wnawn ni yn ystod yr wythnos newydd hon, ddod ag anrhydedd i ti, a bod yn fendith i ni hefyd. Cliw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgol ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deler dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen. O westy'r Tywys a'r gyrion Abertawe a chyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, hwyl fawr i chi gyd.